Hatüo All India Radio Station Kohima. Tenappu ngaolan mentuk tongpu phanang. Wangne ngaolan kenyu jai tamnang. Prime Minister Modi Nagaland mepu kahtalan te jalanpu toishao lili jingne pone yah. Nagaland Legislative Assembly Speaker ülangpa üne MLA Dr. Imtiwapang Aier sha-a üyin me yenang. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, political parties lan hei mapu woipalan-e langhon ngaolan i. Üne Nagaland Police-a tainipu DGP D John Longkumer jingne ükümpa parade ngoh. Ngaolan khuye jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi-a menyih Nagaland mepu kahtalan te jongheilam, koksang manjong, tourism hei energy sector yete ngoipongpu jalonpu toishao lili jingne pone yah. Toi jame Modi-a ipu-a Nagaland mepu kahtalan te wongpong ne menge wawe taipu lili pha tamlak jingne NDA sorkari-a phane phawe ngohnang. Home Minister Amit Shah i state te hatnga nyih peiwante Nagaland me ngin crore 52 jing jalonlak toishao nga ngai tamyangki. Prime Minister ünyo Manipur mepu kahtalan te Manipur mepu Kangla jing heyong ye petan Kangla Nongpok tong eppu jingne pone yah. Tüo petan-a Manipur kahtalan jingne chingmei wotanpu hei hongli mongongpu tepu yalam she inang. Nagaland Legislative Assembly Speaker ülangpa üne MLA Dr. Imtiwapang Aier-a menap som Dimapur me üyin yan taiyangki. Iya nyupu wangpeng 4 me tu ngoite yangoh. Üne iya sepetapu i shekonyu phei hayimlan nga ngohnang. Mokokchung District Sungratsu ching me peipu Dr. Aier-a Kohima Science College me lecturer hei senior research kahta ja üne ngohyangki. Wangha 2013 me iya 23 Impur Assembly Constituency mepu Congress candidate ja üne 12 shepupa Nagaland Legislative Assembly te li ngai, hüyange geology hei mining jing parliamentary secretary üne li. Üne phei me wangha 2017 March tarik 21 nyih me Nagaland Legislative Assembly Speaker üne li ngai. Hüyange office me wangha 2018 February tarik 5 te ngoiye shaoshanyangki. Iya ünyo wangha 2018 February 27 election me NPF party ticket me 13 shepupa Nagaland Legislative Assembly te jam liye yengki. Wangha 2022 me ülao NPF MLA talan phei jame Dr. Aier-o Nationalist Democratic Progressive Party NDPP phei sheyangki. I jing political toishao atte Dr. Aier-a iye national hei international level me lai ütam nyanne ngaiyangki. Ite ünyo Cambridge University London, England me Leading Scientist of the World 2011 IPC Members Award-o pha tamyangki. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi, Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, political parties hei mapu woipalan-e menyih Dimapur me MLA Dr. Imtiwapang Aier üyin yan taipu te langhon ngaolan i. Langhon ngaolan jame Mukhi-e ipu-a Dr. Imtiwapang-a kahtalan te mei mawe ütang te üne tamlak jingne phane phapu toi okpu hei yonge meipu woipa ja üne ngohyangki she i. Iye ipu-a üyin yan taipu-a state mepu kahtalan jingne lei yeye oklak mapu üyong ja ngohnang. Hüyange state jingne iye toimei linge tüopu-a mapu jingne lep tampu ümei ja üne mengkelak. Chief Minister Rio-e ipu-a iman jamme toiling wante Aier-a i yoi toishao jingne lanjik mong phapu phei shemeipupa me toi linge ngohpu kahta ja she iye shinge yah. Ünyo i lainyüopu me ütahpa me oke üne geology me PhD yayangki. I üyin yan taipu-a ükengnyu me state jingne üne Impur constituency jingne mapu üyong ja ngohnang she Chief Minister i. Rio-e state sorkari hei inoksa yeme inoksa kahtalan te langhon ngaolan itam, hüyange noksa kahtalan tang me wong hei toloimei üyong phatam shi she Kahwang te yop. Deputy Chief Minister Y Patton-e ipu-a MLA Dr. Imtiwapang üyin yan taipu-a lanshepu mongpaipu phei tüoh. Patton-e ipu-a iya mongphen phapu woipa ja ne ngoh, aowe mapu üyinlan jingne lep tampu ne menge tüoh. Ite kenpulan te langhon ngaolan itam, NPF Legislature Party woipa Kuzholuzo Nienu, NDPP President Chingwang Konyak, NPCC President K Therie hei parties lan mepu kahtalan-e lipupa Dr. Imtiwapang Aier te langhon ngaolan itam. Menyih Dimapur me ao i laohe ükümpa hepu MLA üne Nagaland Legislative Assembly Speaker ülangpa Dr. Imtiwapang te tenyih state funeral ja ngohlak. Ngaolan ngaipu ja me Principal Secretary Home Abhijit Sinha-e shingne tampu-a state funeral-a tenyih nyining 20 ja me Heritage Old DC Bungalow Officers Hill me MLA üne Nagaland Legislative Assembly Speaker ülangpa Dr. Imti Wapang te ükümpa e shepu üne ngohkelak. State funeral shoyang phei me Dr. Imti Wapang mang-a mangmulak jingne Kohima mepu Shungatso ching Mokokchung District te teikelak. Hatüo All India Radio Station Kohima mepu ngaolan. Numan hatüo ngaolan News on Air app hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Tainipu Director General of Police Nagaland D John Longkumer te menyih Nagaland Armed Police Training Centre Chümoukedima me ükümpa parade ngohyangki. Deputy Chief Minister Y Patton-e tainipu DGP te iye police force te yonge meiye phanne phapu phei meipu woipa üne ngohpu te e sheya poneya. Iye ipu-a, hatüowa teman moilan tangme jeileipu üyong pei tamyangki, hüyange ngoikelak i üyin toishao lili me shaomei shi she itam. Longkumer ngaowante i police officer ja üne ngohwantepu jeng i. Iye Nagaland Police lante toijame shepeshapu phei lingyangpu jingne minyong pha tam. Hüyange Nagaland Police me meitam yahyangpu jingne ota mongmeiye i. Longkumer-e netan police lan hei sheko police lan hei officers lan aoyin iphei Chhattisgarh mopu hipak me jeme ngohyangpu lante e sheya poneya. Nagaland Chief Electoral Officer CEO-a Nagaland Legislative Assembly election wang 2023 ngohlak nyih-e hipak lowa ngaipu ngaolan jeng me ülong laiye shingne tam. CEO V Shashank Shekhar-e ülong laiye shingne tampu ngaolan ja me ipu-a, shapu hipak me ngaipu hükihpu ngaolan-a ülei ngohnang. CEO ipu-a, Nagaland Legislative Assembly election wang 2023 jing nyih-e hipak-a Election Commissions of India-e shingne tamkelak. Hüyange pangnyuhalante hükihpu ngaolei yengai yeyanlak jingne itam. Hüyange hükihpu ngaolei ngaiye üne yanpulan tüokema ngaokeng wanglam phei shuwe leilak she kentinglak jingne itam. CEO-e ünyu moilante official ngaolan ngaipu yejikema Chief Electoral Officer Nagaland mepu ngaolan ngaipu talak jingne itam. Advisor Nagaland State Disaster Management Authority üne Civil Administration Works Division Kazito Ginimi-a hat nganyih Satsami jing Zunheboto me VK Ren Students Union jing teli menyih shepupa General Conference te peiye ngaotam. Lainyupalante yoi minshing üne mengpu pungao hei puwanglam jone yah ngohlak jingne itam. Ginimi-e ipu-a, okkeshange shemeipu pheiju ngohlak jingne-a, lainyupalan-a mongpen phapu phei ngange toilinglak wongpong. Border Security Force 62 Battalion lan kepu bus ja, hat peli nyih Wokha District mepu, Zangki Bazar hei Mokokchung Doyang Bridge pa me yei, hüyange ütam maya. Iman-a ngoikelak State Assembly election jingne shonpu Zunheboto te ngoine taipu lam me bus-a brake yemeipe ngaipu-e, lam te ngoine feet 6 taopu wak me yeyangki. Nyahpunglan 25 ngoiye maya, hatüo yo me bus conductor hei kahta ngalan-a mayapu yemeipu yaphen me ngohnang she inang. Iman-a District Civil Hospital Wokha te yah pei, hüyang phei me ülao molinoklan te yah teyangki. Yame yi, yanpu hipak me District Administration, Wokha Police Security Force hei pangnyuhalan-e wongpong ne mengpulan jamphongyangki. 25 Naga Battalion NCC lan phei jame schools lan hei colleges lan mepu NCC cadets lan jingne wangküm training camp-a hat nganyih Fazl Ali College Mokokchung me ükong wange ngohnang. Nyok-ep hipak me ngaopu me Colonel CST Swami, Camp Commandant, training hipak me ngohlak taitam lili hei ükengnyu nyoi ngoh wanglam jeng me ngaowe tamyangki. Mokokchung Voluntary Blood Donors Association President Molodongpa-e i phapu me meipu jeng me ngaowante, i phapu me phayangpu pa phei shinyei she i ngaiye hei tamnang hüyange i phapalan jingne hangyo yemeipu side effect yenang she itam. State Bank of India Financial Inclusion Division Mokokchung Manager Athili-e jengin jeng me shingne tamme ngao hüyange State Bank me saving bank account eppu me meipu jeng me khunyai-e ngao tam. State mepu 750 cadets yangyalan tao kemme meitam ya ngohnang. Tenapu ngaolan halan. Sha teman-e nyuma üngam hei iman khunglokpu hem jaya.